Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин Мичээр уһуйаанын уонаҕа ситиллээччитэ Юнармия Бүтүн Россиятааҕы оҕо байыаннай-патриотическай хамсааһыннарын этэрээттэригэр киирдилэр. Уһуйаан иитиллээччилэрэ оҕолору эрдэттэн бэлэмнээн космос, ракета туһунан элбэҕи кэпсээтилэр, оҥоһук дарааһын оҥордулар. Улууска «Старт в космос» бырайыагы 2018 сыллаахтан Константин Циолковскай аатынан Россиятааҕы космонавтика академиятын Илин региональнай отделениетын секциятын салайааччыта Амматтан төрүттээх Саргылана Захарова салайар. 2018 сыллаахха Леонид Киринскэй аатынан Амматааҕы лицей үөрэнээччилэрэ бу бырайыакка үгүс үлэни ыытан хамсааһын кэккэтигэр киирбиттэрэ. Салгыы бу бырайыакка Бөтүҥ нэһилиэгин Мичээр уһуйаана киирэн оҕолорго араас хайысхалаах үлэни ыытар. Кыра оҕолор буолалларын быһыытынан кинилэргэ барыта уруһуй, мэһэйин оҥоруу уонна аппликация нөҥүө иин барыта барар. Уонна оттон кинилэр хоһоон үөрэтиитэ, ырыа үөрэтиитэ ол ол чэрчитинэн барыаҕа барыта. Профориентационнай үлэҕэ өссө күүскэ үлэлэһэбит. Бу оҕолор буолан кыра эрдэхтэриттэн бэйэлэрин профессияларын талалларыгар сүрүн маннык кылаат буолуо дии саныыбыт. Били летчик, космонавт, Бортмеханик, иин диэбит курдук идэлэри кыра эрдэхтэриттэн билэ үөрэниэхтэрэ диэммит. Уһуйаан бары бөлөхтөрүгэр космос, ракета туһунан кэпсэтиилэр, уруһуй, мэһийии дьарыктара буолбуттар. Онон оҕолор космос туһунан өйдөбүллэрэ элбээбит, эбиллибит. Бигит биһил Лего ракетанан Легона? Легонан алтыбыт. Уна луноход олтатыбыт. Луноход төкүлү көрбүт. Юнармия бүтүн Россиятааҕы оҕо байыаннай-патриотическай хамсааһыннарын этэрээттэригэр киирэр дьоро күҥҥэ оҕолор андаҕар эттилэр. Юнармия түөскэ анньыллар бэлиэтин илиилэригэр туттулар. С честью и гордостью нести высокое звание юнармейца, клянусь! Биир ракета оҥорбуппут детсаппытыгар өссө сулус оҥорбуппут. Өссө мультик көрбүппүт. Биһиги күүскэ көрдүбүт. Бу күн Юнармия бүтүн Россиятааҕы оҕо байыаннай патриотическай хамсааһыныгар өссө 18 кырачаан киһи кыттыста. Кинилэргэ Москва куораттан куйаар ситимин нөҥүө Юнармия штабын чилиэттэрэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.